Sènga' hebat la shalawat panèka. Hebat. Mangkana Kanjeng Nabi èrawi Malaikat Jibril. "Atani Jibril." Dâteng dâ' kaulâ Malaikat Jibril, dhâbuna Kanjeng Nabi. "La yusalli alaika ahadun min ummatika illa shalla alaihi sab'una alfi malak. Wa man shalla alaihil malaikatu, wa man shallat alaihil malaikatu, kana min ahlil jannah." Pasèra orèng sè ngatorè shalawat ka ajunan, ommaddhâ ajunan, sakalèyan saos, panèka 70.000 malaèkat adu'aaghi ka orèng. Ta' osa onjhâng. 70.000. Maca shalawat pabânnya', tawassul. Mangkana èpakon bi' Kanjeng Nabi, "Tawassalu bi jahi." Bâ'na mon on-nyo'ona ka Allah, lèbât tang pangkat. "Fa inna jahi indallahi azim." Sabâb tang pangkat è ajunanna Allah rè agung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin ibni Abdillah al-qaimi bi huquqillah, ma dhaqat illa wa farrajahallah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Al-afadil wal kurama, para alim, para ulama, para sesepuh, sadhâjâ tokoh masyarakat, sadhâjâ para undangan, famili, keluarga, tatangghâ rahimakumullah, wabil khusus èngghi ka'dinto Kyai Abdul Rasyid sareng Kyai Nur Salim, sè bhâdhân kaulâ hormati, wabil khusus Bapak tuan rumah, èngghi ka'dinto Bapak Misran, Bapak Usman, sè bhâdhân kaulâ hormati, wabil khusus jhughân èngghi ka'dinto Kyai Singgiti sè bhâdhân kaulâ hormati, Ustadz Jamal sareng sadhâjâna rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Pamojhi sareng sokkor ngèrèng dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhâdhân kaulâ sareng Pak Misran èajhâk asokkor ka Ghustè Allah, nyokkorè nè'mat sè ampon èparèngaghi sareng Ghustè Allah, karana dhâbuna Ki Abdul Rasyid ghellâ', acara malem mangkèn ka'dinto tello', èngghi ka'dinto tasyakkur, asokkor dâ' nè'matta Allah, parèngè sehat wal afiat, terutama sahibil bait èparèngè bisa abâdhi compo' ka'dinto. Cè' bhâghus, bhâdhân kaulâ adhângnga malolo, è attas bâdâ ra'-tèra' bhungo. Ongghu bhâdhân kaulâ ghi' paro'an. Jhâ' sènga' orèng binè' gincuwân lèpenna kèn. Bhâdhân kaulâ bâgi mahallul qiyam ngabâs ka attas, cè' senneng. Ta' mangghi. Nah, ka'dinto sokkor. Pak Misran asokkor bisa abâdhi compo' sè asli, sè indah kadhi ka'dinto. Ka'dinto paparèng dâri Ghustè Allah. Sèpa' ka'dinto pas èsokkorè kalabân molod. Ngatorè shalawat ka Kanjeng Nabi. Lakar Kanjeng Nabi adhâbu saka'dinto, "La tattakhidhu buyutakum qubura." Jhâ' dhâddhiyaghi romana bâ'na rè kobhurân. Dâ' remma maksoddhâ? Jhâ' ghun ghâbây kennengnganna tèdung. Èngghi, Kanjeng Nabi asemmonan, romana bâ'na jhâ' ghâbây kobhurân. Tapè kadhi ponapa? "Wa shallu alayya haitsuma kuntum." Shalawatè ka engko', maca'aghi shalawat, èmolodhi kadhi mangkèn ka'dinto. Bâdâ dimma'a bhâi bâ'na. "Fa inna shalatakum tablughuni haitsuma kuntum." Shalawaddhâ bâ'na dâpa' ka engko' bâdâ dimma'a bhâi bâ'na. Ka'dinto dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, au kama qal. Ka'dinto bhâdhân kaulâ mondhut è kitab Durratun Nasihin ka'dissa'. Para rabu sè samè molja, ka'dinto sokkorra Bapa' Misran ampon la cè' sèpa'na. Adhu, sakalangkong roma panèka èghâbây tempat ngagungngaghi Ghustè sè palèng agung, sè èagungngaghi sareng Ghustè Allah, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èmaosè shalawat malem mangkèn. Para rabu sè samè molja, Kanjeng Nabi adhâbu saka'dinto. Ka'dinto bâdâ è kitab Durratun Nasihin. Halamna, jhâ' mon santrè andi' kabbhi kitab panèka. Halamna, èngghi ka'dinto halaman 129. Bab, bab fi dzammid dunya, fi dzammid dunya wa zawaliha. È ka'issa' Kanjeng Nabi adhâbu saka'anto, ghulâ ghun madâpa' panèka. Dhâbuna Kanjeng Nabi adhâbu, "Innallaha ta'ala khalaqa malakan." Saongghuna Allah Ta'ala panèka abâdhi malaèkat khusus. Abâdhi malaèkat. "A'tahu sam'al khalaiqi kulliha." Sè ka'emma Allah Ta'ala aparèng ka malaèkat ghânèka bisa mèreng, bisa ngèdhing ka monyèn makhluk sakabbhiyânna. Monyèn ghânta', monyèn panapa, èkèdhing bi' malaèkat ghânèka. Sadhâjâ èkèdhing. Ka monyèn makhluk nèka sadhâjâ. Terutama ka orèng sè maca shalawat. "Wa huwa qaimun ala qabri ila yaumiddin," dhâbuna Kanjeng Nabi. Malaèkat jârèya bi' Allah èpajheng-manjheng è tang kobhurân, è tang asta, sampè' arè kèyamat. Dhâddhi, è Madinah, è astana Kanjeng Nabi, bâdâ malaèkat khusus. Malaèkat khusus. Pas dhâbuna Kanjeng Nabi, kadhi ponapa? "Fama min ahadin min ummati yusalli alayya illa sammahu bismihi wa abihi." Sapa'a bhâi tang ommat, sala sèttongnga tang ommat sè maca shalawat, sè amolod ka engko', arèya èpadâpa' bi' malaèkat ghânèka. Ngèdhing malaèkat, onèng. Èpadâpa' ka Kanjeng Nabi, dâ' remma oca'na, "Ya Muhammad, inna fulan ibna fulan yusalli alaik." "È Kanjeng Nabi Muhammad, ka'ènto Pa' Misran." Èsebbhut bân rèng seppona. "Wasmi abihi," bân eppa'na rèng seppona. Pas èra asmana rèng seppona Pa' Misran, mon ghulâ, nèka Fauzi, ghulâ kan Fauzi, rèng seppo ghulâ Hasbullah. Nèka Fauzi ana'na Hasbullah, amolod, Ghustè, ngatorè shalawat makompol orèng ka ajunan. Saka'anto. È Madinah nèka, è astana Kanjeng Nabi bâdâ malaèkat cahaya. Malaèkat nèka kan dhâri cahaya sè palèng tèngghi. Nèka bisa membaca semua shalawat ommat dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, èpadâpa' ka Kanjeng Nabi. Èpadâpa' ka Kanjeng Nabi, dâ' padâ bân HP kan bâdâ WA mangkèn. WA ka'issa' bisa ngèrèm video, makè bâdâ è man-kamman, bâdâ è Australia, Amerika. Mangkèn jhughân dâpa'. Saka'ènto jhughân panjhennengngan payakin, mangkèn jhughân shalawat dhân kaulâ bân panjhennengngan sè manjheng ghi' bhuru ka'issa', dâpa' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Panèka dhâsar hadis. Bâdâ malaèkat khusus sè madâpa'. Jhâ' Pa' Misran mangkèn panèka amolod, èngghi ngatorè shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. La ka'dinto, bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, panèka dhâddhi saksè sadhâjâ. Sampè' Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ajâwâb salam dhân kaulâ, shalawat dhân kaulâ sareng ajunan. "Ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam." Sapa'a bhâi sè ngatorè shalawat ka engko', arèya engko' bi' Allah èpamales. Èpaajâwâb salamma orèng ghellâ' bân shalawat. Ka'dinto salaèn Allah males sapolo, Kanjeng Nabi langsung males. Malahan, ca'èpon dhâbu, Kanjeng Nabi hadir, nyo'on idin ka Allah. Ista'dzanan Nabi rabbahu liyahdhara fi kulli maulidin Nabi. Kanjeng Nabi nyo'on idin ka Allah, kaangghuy hadir dâ' ka lot-molot kantha panèka. Èhadiri sareng, mangkana kan shalawat, bânnè shalawat biyasa. Manjheng bi hormatin Nabi, dhâbuna Ustad. Li hormatin Nabi, ngèrèng kaangghuy ngormat Kanjeng Nabi. Al-qiyam, manjheng. Nah, manjhengnga ghellâ', dhân kaulâ bân panjhennengngan ka'issa' ngormat rabuna Ghustè Kanjeng Nabi. Mèla dâri ka'dinto, asokkor, asokkor sè partama, sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto niyat ta'zim. Ta'zim dâ' ka maulidèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sopajâ kèngèng syafa'atta, terutama paghi' è ajunanna Ghustè Allah, nalèkana ta' bisa nyafa'ati salaèn Ghustè Kanjeng Nabi, sè koca' syafa'atul uzma. "Man dzalladzi yasyfa'u indahu illa bi idznih." Ayat kursi karowa. "Man dzalladzi yasyfa'u." Sapa sè bisa nyafa'ati? Indahu, è ajunanna Allah paghi', illa bi idznih, angèng kalabân idin Allah. Èngghi sè kèngèng idin Kanjeng Nabi ka'dinto. "Sal tu'ta," dhâbuna. Dhâbuna Allah ka Kanjeng Nabi, "Paghi', mènta bâ'na Muhammad, mènta apa'a bhâi, tu'ta, bâ'na èberri'na satèya." Nah, surat Wadduha karowa. "Wa la saufa yu'tika rabbuka fatardha. Wa la saufa yu'tika," Allah bhâkal aparèng ka bâ'na Muhammad. "Fatardha," bâ'na rèya ridha. Apa sè èpènta bâ'na? Sobung panyo'onna Kanjeng Nabi, "Ummati, ummati. Ana la ardha ahadan min ummati fi jahannam." Ghustè, ommat abdhina, Ghustè. Ommat abdhina, Ghustè. Jhâ' sampè' sala sèttongnga kènto sè matè Islam bân iman, jhâ' sampè' maso' naraka, Ghustè. Oh, bâdâ sampè' èyèrèt pon bi' malaèkat, kèpon. È kètab panèka. Èyèrèt ka naraka. Watthu-watthuwân, "Ya Rasulullah, ya Muhammad, ka'dinto abdhina ècabbhur ka naraka, Ghustè." Èpèrèng bi' Nabbhi Adam, kèpon. Kèpon è kètab Durrah ghânèka. Èpèrèng bi' Nabbhi Adam, Nabbhi Adam ampon dhuli ngabâlâ ka Kanjeng Nabbhi, "Ya Rasulullah, ya Muhammad, ka'issa' ommaddhâ ajunan èjhungka'aghin ka naraka ampon, Ghustè. Ampon la bâdâ è pèngghirrâ naraka." È Qur'an kan èdhâbuwâghi sareng Allah, "Wa kuntum ala syafa hufratin minan nar fa anqadzakum minha." Bâ'na la bâdâ è pèngghirrâ naraka, kèng bi' Muhammad ghi' bisa èpasalamet. "Fa anqadzakum minha." Ah, ka'dinto pakon tèmbhâng polè bi' Kanjeng Nabbhi. Jhâ' ka'dinto dâ' bhâghussa sakalè orèng ka'dinto, Ghustè, ca'na malaèkat. Tèmbhângan bhâghussa dâ' sakalè, pakon tèmbhângan jhubâ' possa ka ghunong. "Ayo tèmbhâng polè," dhâbuna Kanjeng Nabbhi. "Ayo tèmbhâng polè, tang ommat rèya." Dingla ètèmbhâng ongghuwân. Tadâ' bhâghussa sakalè. La pas jhubâ' terros kalakowanna ghi' dhunnya ka'dinto. Pas kadhi ponapa? Kanjeng Nabbhi akhraja min kummihi. Makalowar dâri rasobbhâ ka'dinto. Tèra'. Èsabâ' ka tèmbhângan panèka sè kosong. Ponapa sè tadâ' bhâghussa sakalè? Pas berrâ'. Pas berrâ' kala, Pak. Kajhubâ'ân karo pas ta' berharga. Pas berrâ'ân bhâghussa. Aku ghâjâ' sè bhunga orèng ghânèka. Bhunga. Adhu, ponapa ka'dinto, Ghustè? Pasèra ajunan? Engko'. Al-Mustafa, Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad engko'. Engko' ngèdhing dâri Nabbhi Adam, jhâ' bâdâ tang ommat la èjhungka'aghi ka naraka bi' malaèkat. La èyar-biyar. Tapè, yâ, rèya sè èpakalowar, ponapa ka'dinto sè èpakalowar ajunan sè pas tèmbhângan abdhina bisa berrâ', tèmbhângan bhâghus? Ah, rèya shalawat bâ'na, bâ'na sè molod rowa, èkon mesran rowa. Bi' engko' èsempen sampè' satèya. Canggih panèka. Dhâddhi panèka serba canggih, sè madâpa' shalawat nèka malaèkat, ghânjhârânna. Pas jhughân sè nyempen shalawat nèka malaèkat. Nah, lebbi canggih bân sè canggih mangkènan ka'dinto. Masya Allah, paghi', bhâdhân kaulâ sareng ajunan pagghun ngarep syafa'at Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yâ ngèrèng. Kalabân bâdâna maulid panèka, dâ' remma sè bisa, dhâbuna Ustaz Rasid, Kè Rasid ghellâ', dâ' remma sè nambâ'âna sajân èsto ka Ghustè Kanjeng Nabbhi. Èngghi dâ' remma cara. Mara sèttong, dhân kaulâ bân panjhennengngan ngèrèng lampana, ngèrèng papakon. Yâ orèng la yolok malolo dingkol tello' è masjid anyar kantha Kè Hanari. Ayo. Tèkèr ta' tèghâ, kan. Pas ta' onèng atahajjud sakalè. Padahal ka'issa' lampana Ghustè Kanjeng Nabbhi. Ah, mangkana Kanjeng Nabbhi kan panèka rajâ diraja tokang sokkor. Dhâddhi maha syakur. Ghellâ' kan èbâca. "Anta lil maula syakuru." Ajunan sè palèng rajâ sokkor ka Ghustè Allah, Ghustè. Anapa? Sèttong sa'at Kanjeng Nabbhi panèka sampè' ètegghur bi' rajina, bi' Siti Aisyah. "Adhu, Ghustè, ajunan ma' tèkèr bârâ, tawarramat qadamahu, tèkèr bârâ padâna, Ghustè, sè asolat, sè asolat tahajjud panèka." Sè asolat tahajjud panèka tèkèr bârâ. Astan Ghustè Kanjeng, apa, padâna Ghustè Kanjeng Nabbhi. Bi' rajina, jhâ' ajunan ampon jelas maso' sowarghâ dâ'-adâ'. Ajunan ampon èsapora, ma taqaddama wa ma ta'akhkhar. Dhusana ajunan èsapora sareng Allah. Napa ma' pas ghi' ra-sara sampè' asolat tahajjud sampè' bârâ kadhi ka'dinto? Ah, dâ' remma dhâbuna Kanjeng Nabbhi, "Afala akunu abdan syakura?" Apa engko' ta' polana jârèya engko' kodhu asokkor ka Allah? Engko' ollè sapora, engko' ollè pas ta' asokkor, ta' sakalangkongnga. Ah, mangkana Kanjeng Nabbhi panèka andi' titel syakur, tokang sokkor ka Allah. Au mon sakèng adân kaulâ, mon la jelas maso' sowarghâ, neng-enneng ta' nyaman ta'. Mon Kanjeng Nabbhi bhunten. Asokkor dâ' Ghustè Allah atas sadhâjâ kanè'matan, terutama kanè'matan-kanè'matan sè ampon èparèngaghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabbhi. Ah, mèlè ka'dinto ngèrèng lampana Ghustè Kanjeng Nabbhi. Tekka sakalèyan kalako popong ghi' odi', salat duha. Salat duha, mangkèn kan la bâdâ sè ngolok jhughân. Èka ibarat napa è tèmor? Wadduha, sèngkol pètto' kan. Wadduha wal laili, ka'issa' la èpaènga'. La mon ta' noro' jhân kaulâ sareng ajunan tekka ghun sakalèyan. Èkoca'na èsto kadhi ponapa? Makè la amolot kadhi ka'dinto. Jhâ' rèng sè koca' Lebur sè ongghuwân nèka kamalul mutaba'ah. Husnul mutaba'ah, ngèrèng lampan. Ajhâuwin laranganna. Pas sè nomer duwâ', pabânnya' nyebbhut asmana. Asman Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto agung. Muhammad ka'dinto apolong bân asman Allah. Nabi Adam kasambu', polana è aras bâdâ, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyaman sapa apolong bân Allah rè? Muhammad rè. Ternyata kakasèna Ghustè Allah. Khairil khalqi kullihim. Palèng bhâghussa makhluk sadhâjâna, tadâ' sè bhâghusân bân Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto. Pabânnya' nyebbhut asmana. Ghustè, dâremma cara ngatorè shalawat. Agghu, sènga' hebat la shalawat panèka. Hebat. Mangkana Kanjeng Nabi èrawi Malaèkat Jibril. "Atani Jibril." Dâteng dâ' kaulâ Malaèkat Jibril, dhâbuna Kanjeng Nabi, kan. Bânnya' hadis panèka. "La yusalli alaika ahadun min ummatika illa shalla alaihi sab'una alfi malak. Wa man shalla alaihil malaikatu, wa man shallat alaihil malaikatu kana min ahlil jannah." Pasèra orèng, dhâbuna ratona malaèkat nèka, adhâbu ka Kanjeng Nabi, "Pasèra orèng sè ngatorè shalawat ka ajunan, ommaddhâ ajunan, sakalèyan saos, panèka 70.000 malaèkat adu'aaghi ka orèng ghânèka." Ta' osa onjhâng. 70.000. Oh, ghu ta' iman palèng. Artèna pong-pong ghi' odi' ngèrèng ghuna'aghi Kanjeng Nabi panèka. Tao maca shalawat pabânnya', tawassul. Mangkana èpakon bi' Kanjeng Nabi, "Tawassalu bi jahi." Bâ'na mon on-nyo'ona ka Allah, lèbât tang pangkat. "Fa inna jahi indallahi azim." Sabâb tang pangkat è ajunanna Allah rè agung. Dhâddhi mon adu'a, ca' Madhurâ ta' anapa sampèyan. Mon ca' Arab sanèka, "Allahumma inni as'alu ilaika, atawassalu ilaika bijahi habibika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Terrossaghi paandhâ' remma sanèka. "Ghustè, abdhina nyo'ona tawassul dâ' ajunan, nyo'ona kalabân sabâb pangkat kamoljâ'ânna Kanjeng Nabi Muhammad. Nyo'ona abdhina, sapora'aghi dhusa abdhina sadhâjâ." Ponapa sè èso'on? Sebbhut. Langkong saè maca shalawat kadhâ'. Aqallul qalil, palèng sakonè'-sakonè', èngghi mon pagghun sakalèyan, korang. Mon hat-sehat, kadhâddhân kaulâ bân panjhennengngan ghi' bisa maca 10 kalè shalawat nariyah, shalawat fatih, shalawat munjiyat, maca 10. Apa-napa? Rè-bân arè, paistiqomah. Apa-napa? Empa' malaèkat nèka rabu ka Kanjeng Nabi. Nomer sèttong malaèkat Jibril, nomer duwâ' malaèkat Mikail, nomer tello' malaèkat Israfil, nomer empa' malaèkat Azrail. Malaèkat Jibril ratona malaèkat. Sè dhi-budhi nèka Azrail nèka malaèkat maot. Sè mamatèyan ka'issa'. Sè koca' tamu terakhir, mostè èrabuwi kabbhi. Mon ta' lagghu du malem, tello malem, dân kaulâ èrabuwi malaèkat maot nèka. Nabuwâ nyabâ dân kaulâ sareng ajunan. La nèka sè empa' malaèkat nèka rabu ka Kanjeng Nabi. Kadhi ponapa? Malaèkat Jibril adhâbu, "Ya Rasulullah, man shalla alaika kulla yaumin asyara marrat." Pasèra orèng sè maca shalawat ka ajunan 10 kalè bân arè. Paistiqomah, bân arè. Bâ' la marè sobbhu, bâ' la marè dhuhur, pokok bân arè. 10 istiqomah. Istiqomah nèka mon nèka kaloppaè ka'issa' ghântè'è. Pot-rèpot ghellâ' ta' maca, ghântè'è mangkèn, ghântè'è lagghu' sakènto. 10 kalè dâ' remma jhânjhina Malaèkat Jibril. Nèka, ghaib kabbhi sè èkabânta dân kaulâ, èngghi jhâ' rèng mon dân kaulâ bân panjhennengngan kodhu iman ka sè ghaib. Alladzina yu'minuna bil ghaibi ka'issa'. Orèng sè takwa ka Allah nèka orèng sè parcajâ ka bhârâng sè ghaib, sè samar. Sowarghâ kan ta' peddhâng, naraka, malaèkat kan ta' peddhâng. La, Malaèkat Jibril panèka rabu ka Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu sakanto, "Pasèra orèng sè maca shalawat istiqomah bân arè 10 kalè ka ajunan Ghustè, ana akhidun biyadihi." Kaulâ bi' ghulâ èapallaghi. Dhâbuna malaèkat sè empa' nèka ghulâ apal. Sakanto. Sè partama, dhâbuna Malaèkat Jibril, "Ana akhidun biyadihi." Kaulâ negghu'â tanangnga paghi'. Ètegghu'â ghulâ bi' Malaèkat Jibril, kor istiqomah maca shalawat 10 kalè bân arè. Ètegghu'â tanangnga bi' abdhina Ghustè, "Wa amuruhu 'ala shirat kal barqil khatif." Bi' dân kaulâ ètontonna è attas shirat. Shirat nèka tètè, sadhâjâna orèng lèbât paghi'. Wajib parcajâ, yâ mon ta' parcajâ ghulung dhikar Islam. Paghi' mangkana kan, "Ihdinas siratal mustaqim." Ka'issa' sala sèttong tafsir, Sirat sè paghi' ka'dinto. Ya Allah, abdhina pajhekjhekkaghi è attas tètè paghi'. Tètèna kènè' haddu ahadna adaqqu minas sya'rat. Lebbi kènè' bâna obu'. Obu'. Bhunten kaulâ nètè, anu, taos tako'. Ongghâ ka andhâ ka'issa'. Nèka obu'. Padâ bân obu', tajem ahaddu minas saif. Lebbi tajem ètèmbhâng bân todi' panyokor karo. Sadhâjâ la èpadhâghi ka'anjâ. Bi' dhân kaulâ, dhâbuna Malaèkat Jibril, èpalèbâdhâ ètegghu'a orèng ghellâ' è kanto. Kal barqil khatif, padâ bân keddhep sakeddhebbhân èpadâpa'a ka sowarghâ. È bâbâ naraka Jahannam aderru. Adhu, bâdâ sè adin kalanjhina kalattèng, kalattèng, ghâgghârâ. Pas dâteng shalawat tèra', dhâbuna Kanjeng Nabi. Shalawat è dhunnya, negghu' ka tanangnga. Ghi Malaèkat Jibril ghânèka, negghu' ka tanangnga, tonton bi' Malaèkat Jibril. Janjina Malaèkat Jibril èkèngaè bi' bisa nuntut nèka paghi' ghulâ. Kor paistiqomah 10 kalè. Shalawat napa' saos? 10 kalè. Iman pon ghi' odi'. Janji panèka, janji panèka. Janjina Malaèkat Mikail sè nomer duwâ'. "Ana usqihi min haudika ya Rasulullah." Kaangghuy orèng sè istiqomah maca shalawat ka ajunan 10 kalè bân arè, abdhina aparènga ènoman ka orèng ghellâ' jâgâ dhi kobhur dhâri talaghâna ajunan. Kanjeng Nabi nèka paghi' jâgâ dhi kobhur, è nalèkana padâ pelka' sadhâjâ. Panèka èpangènom dhâri haudin Nabi, sè ka'emma sombherra dhâri Al-Kautsar è sowarghâ. È sowarghâ. Abdhina sè ngala'a ènoman kaangghuy orèng sè maca shalawat 10 ka ajunan. Janjina Malaèkat Mikail. Nuntut paghi'. Kan èbâlâi bi' Allah è Qur'an. Pakon nuntut. "Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yaumal qiyamah." Ghustè, abdhina nuntut, Ghustè, janjina ajunan, janjina malaèkaddhâ ajunan, janjina para utusan. Dâ' ka abdhina nuntut, parèngè mangkèn. "Wa la tukhzina yaumal qiyamah." Jhâ' paèna abdhina paghi' dhing ampon matè. Pas malaèkat sè nomer tello', malaèkat Israfil, sè tokang nèyop sangkakala rowa. Sè tokang nèyop trompet. Dhing la ètèyop panèka la pas ancor kabbhi. Sadhâjâna matè kabbhi. Namong Allah. Namong Allah Subhanahu wa, sadhâjâna pas matè. Malaèkat Israfil nèka. La nèka sè ajhânjhi ka Kanjeng Nabi, ajhânjhi dâ' remma, "Ana asjudu lillah." Kaulâ asojud ka Allah Ta'ala, Ghustè Kanjeng Nabi, kaangghuy orèng sè maca shalawat 10 ghânèka. Bân arè. "Wa ma arfa'u ra'si hatta yaghfirallahu lahu dzunubah." Bân cèthak abdhina ta' èangka'a. Can malaèkat Israfil, ta' èangka'a sampè' Allah nyapora ka orèng sè maca shalawat ghânèka. Dhusa-dhusana, parajâi dhusana. Ma'lè èsapora bi' Allah, ghulâ sojudhâ. Ca'èpon malaèkat Israfil, "Abbhu, kan èman. Andi' fasilitas Nabi sè bisa nyafa'ati rèng ka'dinto, pas bi' dhân kaulâ sia-siakan." Dhâddhi ngo' maca'a tekka' ghun 10. Mangkana dhâbuna ulama, "Aqallul qalil," palèng sakonè'-sakonè' maca shalawat rèya, 10 bân arè. Shalawat ponapa'a saos, molaè lagghu' panjhennengngan sè ta' biyasa, ma'lè andi' ngon-sangon. Paghi' bisa nuntut, bisa nyo'on ka Allah. Pas jhughân, dhân kaulâ ghun madhâp, ta' parcajâ. Para bâca'èpon panjhennengngan. Ka'dinto sè marempa' malaèkat maot nèka kaulâ sè tako'. Malaèkat maot nèka. Dâ' remma jhânjhina malaèkat maot. Malaèkat Azrail. "Ya Rasulullah, ana aqbidu ruhahu kama aqbidu arwahal anbiya." Ghustè, abdhina nyabudhâ orèng sè istiqomah maca shalawat 10 kalè ka ajunan. Maka bi' abdhina ècabudhâ nyabân padâ bân nyabut arwahal anbiya, errohna para nabbhi. Èlaon nabbhi abdhina ta' èpèjjhârâ bâdâ. Sakè' cabudhâ nyabân nèka. Jhâ-jhâbun Kanjeng Nabi, ghun anu ka'dinto ghun bhâbhândhingan. Ka tsalasi mi'ati darbin minas saif. Padâ bân 300 pokolan dâri peddhâng. Mon nyabâ, nyabâ dhân kaulâ, nyabâ dhân kaulâ ka'dinto cabudhâ, rassan padâ bân 300, ghun anu kiyasan, padâ bân 300 èpokol dâri peddhâng 300 kalè. La ka'dinto parlo ka'dinto. Panèka sè 10, sè kellar 100, bânnya'. Apa-napa? Carèta-carèta sè istiqomah maca 100, mala ta' ènggi. Ca'èpon è kètab ghâpanèka. Bâdâ jhâ' sè nganu presiden ka'dinto. Presiden naghârâ, naghârâ katowana naghârâ. Jhâ' sè mangkèn Pak Jokowi. Panèka, Amèmpè, amèmpè wakil. Wakil nèka jahat, ca'èpon. Wakil ghânèka jahat, sadhâjâna sampè' ètahan, sampè' matè è tahanan. Sampè' ètahan, matè è tahanan wakil ghânèka. Dhing la matè, dhing la matè, èkamèmpè ghândhung bi' Kanjeng Nabi. Sè jahat ghânèka. Èkamèmpè bi' karato ghânèka, bi' Jokowi èkamèmpè. Èkamèmpè wakil sè matè, sè jahat, sè ètahan ghânèka. Bi' Kanjeng Nabi èghellu'. Èghellu'. Èghellu', bâdâ è ajunanna Kanjeng Nabi. Atanya sè presiden ghânèka, "Ghustè Kanjeng Nabi, aghu, ka'ènto orèng jahat, Ghustè, ma' ajunan ma' aghelluk ka'dinto, Ghustè?" Dâremma dhâbuna Kanjeng Nabi, "Iyâ, rèya èsapora dhusana bi' Allah kalabân tang syafa'at. Sabâb orèng rèya bân malem sabellunna tèdung mostè maca shalawat ka engko' 100, 100 kalè." Bâdâ sè 1000, bâdâ sè, kor pa istiqomah. Nèka nyamana syafa'at. Syafa'at yaumal qiyamah dhing la matè. Dân kaulâ bân ajunan bânnè ghun dhing la matè. Syafa'at sè èso'on molaè mangkèn, molaè ghi' è alam dhunnya ka'ènto. Mon ta' parcajâ panjhennengngan, maca shalawat bâbânnya' mon andi' hajat. "Idza kunta fi amrin wa dhiqta bihamlihi," dhâbuna Kè Nur Salim, è Nubza Kasa. "Fashalli 'alal mukhtari min ali Hasyim, fa innallaha ya'tika bil faraj." Bâ'na mon nèlem ngadhebbhi kabâdâ'ân parkara atabâ masalah sè sanget, wa dhiqta bihamlihi, bâ'na la ta' kellar ngèbâ. Bâ'na la ngadhebbhi masalah sanget rajâ. "Fashalli 'alal mukhtari min ali Hasyimin katsiran." Pabânnya' bâ'na maca shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi. "Fa innallaha ya'tika bil faraj," maka Allah bhâkal madâteng kalabân syafa'at Ghustè Kanjeng Nabi kalabân kajembhârân. Oddhiyaghi saos, la jhâ' bitong, katangès ka Allah. Katangès ka Allah. Malahan sampè' bâdâ Habib ta' ènggi. Habib ka'ènto kan potona Kanjeng Nabi, aparèng ijazah lèbât online. Dân kaulâ ngamallaghi. Sakanto, "Nabiyal huda la tansani min syafa'atik ya Rasulullah. Nabiyal huda la tansani min syafa'atik ya Rasulullah." Sakanto, 100 rèbun arèbun. Dân kaulâ ngamallaghi. Nabiyal huda, adhu, nabi sè apa, sè bisa mokka' hidayat. "La tansani min syafa'atik." Jhâ' kaloppaè abdhina nyo'ona syafa'atta ajunan, Ghustè. Ya Rasulullah, ya Rasulullah. Ghun sakanto. Jhâ' kaloppaè syafa'atta Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi sè andi' titel Syafi'un Musyaffa'un. Syafi'un sè nyafa'atin, Musyaffa'un sè ètarèma syafa'atta bi' Allah. Para rabu sè samè molja, tantona dân kaulâ ka'ènto bânnya' kakorangan pamator, atabâ lebbi atabâ korang, nyo'on maaf. Saka'ènto namong mator, mandhâr moghâ bhâdhân kaulâ sareng ajunan è malem mangkèn ka'ènto tempat panèka dhâddhi saksè è ajunanna Allah. "Wa naktubu ma qaddamu wa atsarahum." Tempat sè èkasèlaè dân kaulâ bân ajunan dhâddhi saksè è ajunanna Allah. Bhâdhân kaulâ sareng ajunan ata'at bân cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, saèngghâ kèngèng syafa'at. Amin, ya rabbal alamin. Saka'dinto pamator korang lebbi nyo'on maaf. Akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.